Mdzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Pali nyimbo imene timayimba pakati pathu nthawi zina modziwa kapena mosadziwa yoperekera. Kolasi yake amati monga machitira amaritiri aku Uganda Ambuye landirani mphatso zathu tatula ife ana monga machitira amaritiri aku Uganda. Lerolo ndi tsiku limene tikukondwerera amaritiri aku Ugandawo. Ali ndi zambiri zoti atiphunzitse kuti tikamanena kuti timawakonda, timawatsatira, timachita monga amatichitira amaritiri aku Uganda, timazichitadi mmoyo mwathu. Lero tikukondwerera ndani? Lero tikumbukira ndani? Tikumbukira Charles Lwanga ndi anzake awa amene alipo 22. Mayina awo Anchires Kiwanuku, Adolf Mukasa, Ambrosio Kibuku, Anatole, Andrea Kagwa, Anastasio Baziputeta. Number 7 tili Bruno Serunkuuma, tili Charles Lwanga kumene, tili Dennis Sebwagwao kwa chisapoko, tili Gonzaga Gonza, tili Gavira Mukose, James Buzamuyawo, tili John Maria Muzei, tili Joseph Mukasa amene ankatchulidwa kuti Yosefe Mukasa Barikudembe, tili Kizito, tili Luka Banamkitu, tili Matia Mulumba ena amati Mathias Mulumba, tili Banga Tuzinge Baga, tili Mukasa Kiliwamvu, tili Noah Mawagari, so tili Ponsiano Ngondwe. Ndambiri titha kuona pati yankhuli na Ambuye mayina otayika bwinobwino. Mwina yena timafuna titasankha kuti akhale nkhoso ya mphakati wathu kapena mwana wathu kumene kapena akhale nkhoso ya china chake institution yathu. Ndi zabwino kuti tizatsatira iwo. Mawu athu oyamba tsiku la lero tikuwatenga m'buku lachiwiri la Amakabeyo mutu wa 7 ndi 1 kulekeza 2 kudzawerenganso 9 kulekeza 14. Ifetu tilokonzeka kufa koma zophwanya malamulo amakolo athu ayi. Chitsanzo cha anyamata aja asanu ndi awiri amene adafa chifukwa cha chikhulupiriro chawo ndi monganso akuchitira amaritiri amenewa. Komanso tiwerenga mawu a m'buku la ntchito za atumwi mutu 20 ndi 17 mpaka 27. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Gloria Theodora Chirambo kuchokera ku St. Pius Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo salimo yathu ndi salimo namba 31. Ndipereka moyo wanga m'manja mwanu inu Ambuye. Pemphero la Stefano, pemphero la Ambuye Yesu, pemphero la Mkhristu wina aliyense kumapereka moyo wake chifukwa cha mthenga pabwino. Ndipo mawu mu mthenga pabwino ndi monga adalembera Mateyo oyera mutu wa 10 ndime ya 28 kulekeza 33. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku St. Peter and Paul na Tenje Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Tiyeniso tisinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu a ntchito za atumwi. Paulo ali ku Mileto adatumiza mawu ku Efeso kuyitana akulu a mpingo. Iwo atafika anawawuza kuti inu nomwe mukudziwa mmene ndidakhalira nanu masiku onse kuyambira tsiku loyamba lija ndidafika ku Asiya. Ndinkatumikira Ambuye modzichepetsa kwenikweni pakati pa chisoni ndi zovuta zimene zidandigwera chifukwa cha chiwembu cha Ayuda. Mukudziwa kuti sindinakubisireni kanthu kalikonse koti nkukuthandizani. Ndidakulalikirani ndi kukuphunzitsani poyera ndiponso nyumba zanu. Ayuda ndi Agriki omwe ndidawapempha kolimba kuti atembenukire kwa Mulungu molapa ndi kumakhulupirira Ambuye athu Yesu. Ndipo tsopano onani ndikupita ku Yerusalemu popeza kuti Mzimu Woyera ukundilamula. Zimene zikandigwere kumeneko sindikuzidziwa konse. Chokhacho chimene ndikudziwa kuti Mzimu Woyera wandichenjeza mu mzinda uliwonse kuti ndende ndi mazunzo
zikundidikira, koma sindilabada konse za moyo wanga ngati kuti ndi wamtengo wapatali kwa ine, malinga ndikatsirize ntchito yanga ndi utumiki umene Ambuye Yesu adandipatsa, ndiye kuti kulalika poyera uthenga wabwino wonena za kukoma mtima kwa Mulungu. Tsopano ndikudziwa kuti inu nonse amene ndidakuyenderani nkumakulalikirani za ufumu wa Mulungu simudzaonanso nkhope yanga ayi. N'chifukwa chake ndikukuwuzani monenetsa lero kuti ngati ena mwa inu atayike izo nzawo, ine ndilibepo mlandu. Pajatu sindinakubisireni kanthu ayi, koma ndinakulalikirani zonse zimene Mulungu afuna. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu mu Uthenga Wabwino monga adalembera Mateyu oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, musamaopa amene amapha thupi, koma sangathe kupha mzimu. Makamaka musopa amene angathe kuononga thupi ndi mzimu omwe mgehena. Suja amagulitsa timba awiri kandrama kamodzi, komabe palibe ndi mmodzi yemwe amene angagwe pansi Atate anu osadziwa. Inutu ngakhale tsitsi lanu lomwera kumutu kwanu adaliwerenga lonse. Choncho musamati muziopayi, ndinu amtengo oposa timba awiri. Aliyense ndivomereza pamaso pa anthu, inenso ndidzamvomereza pamaso pa Atate anga amene ali kumwamba. Koma aliyense ndikana pamaso pa anthu kuti ine sandidziwa, inenso ndidzamkana pamaso pa Atate anga amene ali kumwamba kuti sindidziwa. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, monga ndanenera lero tikuchita chaka cha amalitiri a ku Uganda. Mayina awo ndi amene ndatchula aja. Ndipo tikamoyang'ana moyo wawo pali zinthu zinayi zimene ndimafuna kuti tisinkhesinkhe tsiku la lero. Choyambirira nchonena kuti adalolera kupereka moyo wawo entirely, sikuti adasankha kuti nthawi ino tikhala Khristu, nthawi sitipanga za Chikhristu. Pamavuto adanena kuti ndifa Khristu. Ngakhale ataopseza kuti muphedwa adalolera kuti akhala Khristu. Akutsimikiza mawu a Paulo aja kuti palibe chimene chingatilekanitse ndi chikondi cha Mulungu. Tikawerenga Aroma 8:38 amanena kuti kodi ndi njala, kodi ndi anjelo, kodi ndi zinthu za dziko lapansi, kodi ndi usiwa, kodi ndi umphawi. Ife titha kumaonjezera kuti kodi ndi maluzi, kodi ndi kusautsidwa. Palibe chingatilekanitse ndi chikondi cha Mulungu. Ndi chenjezo ndi phunziro ndi chilimbikitso cha mphamvu. Chifukwa ambiri mwa ife tili ngati aja amanena Lucky Dube mu nyimbo yake kuti part-time soldiers. Timafuna nthawi ina tikhala Khristu, nthawi ina tipange zimene moyo wathu ukufuna, nthawi ina tipange zimene chipani chathu cha ndale chikulamula, nthawi ina tipange zimene mudzi wathu ukufuna, nthawi ina tipange zimene ifeyo moyo wathu ukufuna kapena kuntchito kwathu ukufuna. Ayi, amalitiri a ku Uganda akutiuza kuti Christian faith ndi moyo ndi mbewu. Sumasankha kuti nthawi ino ndikhala mkatolika, nthawi ndikhala wachipanichi, nthawi ndipanga zakuti. Ayi, ngati moyo wathu umapanga choncho, tisankhe chinthu chimodzi. Mujamanenera pa Chivumbulutso 3 ndime ya 16. Ambiri mwa ife sindife otentha, sindife ozizira, tangokhala ofunda, ndi akuti adzatipanga spiti adzatilavula. Amalitiri a ku Uganda akutionetsa kuti Christian faith, Chikhristuchi ndi dzulo, lero, mawa mpaka muyaya. Mujamanenera pa Aheberi kuti Khristu lero, Khristu mawa, Khristu mpaka muyaya. Funso langa, funso lanu pamene tikondwerera amalitiriwa, nonena kuti Chikhristuchi ndimachitenga ngati moyo wanga onse. Phunziro lachiwiri limene akutipatsa amalitiriwa ndilonena kuti faith has a cost, but it's worth it. Amalitiriwa watu ambiri mwa iwo anali ana. Tikatenga Kizito mwachitsanzo zaka 14, koma anasankha kufa chifukwa cha Yesu Khristu ndi mthenga wabwino over compromising his faith. Akanatha kungonena kuti lero nditsatira zimene fumu mukufuna kapena zosangalatsa za dziko lapansi. Taonani, we are living in a world where comfort, convenient, compromise are often prioritized. Kuti ambiri timafuna moyo ofewa, kulimbikira ntchito koseko ambiri ndikufuna moyo ofewa. Kuyesetsa kulimbikira mabizinesi kulimi koseko ambiri ndikufuna moyo ofewa. Ma savings ambiri amene timapanga, ambiri anasamuka kumalawa anapita maiko ena ndikufuna moyo ofewa. But when it comes to Christ,
palibe nkhani yonena kuti nditsatako pofewa. I must live my life as it is. So faith has a cost. Chikhulupiriro chili ndi dipo lake, koma dipolo ndi loyenera. Ambiri sitimaperekera dipo ku Chikhristu chathu. Monga ndanenera mfundo yoyamba ija kuti timasankha when to be Christians or not. Ndi chani chimene ndimatsogoza, chimene chimatsutsana ndi Chikhristu changa. Nanga ndi chani chimene Chikhristu changa chikandipempha ineyo sindimachichita. In everyday life, brothers and sisters, we might not face martyrdom like Charles Lwanga and friends, but we face choices. And how is it? To stand up for our beliefs, to stand up for our faith, to stand up even where things are unpopular. Ndiriti ndimayima pachulu nkunena kuti ndine wansembe. Ndiriti ndimayima pachulu nkunena kuti ndine mkatolika. Ndiriti ndimayima pachulu nkunena kuti ndipanga izi chifukwa choti ndine Mkristo. Kapena sindipanga izi chifukwa choti ndine kuti ndine Mkristo. When choices are competing, mumatha kusankha kuti ine ndiyima kumbali ya Chikhristu chi. Brothers and sisters, faith has a cost, but it's worth it. Chachitatu, akutionetsa amalitira amenewa kuti ndikofunika kukhala woyera mtima kusiyana ndi kutchuka chabe. Purity and moral courage are powerful witnesses. Kuti pamene ndiyesetsa kukhala woyera mtima, ndi pamene ndimachitira umboni kusiyana ndi china chilichonse chimene ndingachionetse m'Chikhristu changa. Ambiri Chikhristu timachikhala kongochena basi. Achena akwaya yobeba kwa imachena nzabwino, koma that's not faith. Wansembe odziwa kulalika, wansembe ocheza bwino ndi anthu, wansembe amathandiza anthu nzabwino, but that's not faith. Ambiri ndithu tili ndi moyo oti tikamayankhula ngakhale mawu atimasintha kumamva uzimu nzabwino, but that's not faith. Ena timachezera kwera mapiri kusala zakudya, tikamapemphera muti kumachita kunjenjemera nzabwino, but that's not faith. What is faith? Purity and moral courage. Mukumbukira Ambuye Yesu sikuti anthu akamatulutsa ziwanda zoyipa zija kuti tidamva kuti Ambuye Yesu amachita kunjenjemera, ayi amangochuza kuti iwe ndokulamula tuluka mwa munthu. Samakuwa, samafula, a simple word. Nchifukwa chake mzathu adanena kuti sindinoyenera kuti mulowe mnyumba mwanga, mungonena mawu amodzi okha. Zija timanena pa nsembe ya misa. Why? Jesus amapanga threaten and amapanga drive out demons. Amapanga witness because of his holiness. Ndi holiness imene ena amachita nayo nsanje. Ndipo chotsirizira chimene akutiphunzitsa nchonena kuti we must live every day as martyrs. We are called to be everyday martyrs, dying to selfishness, pride, fear, and compromise, so that Christ may live in us. Tsiku ndi tsiku ndikhale mmalitiri kubanja langa, ndikhale mmalitiri kumphakati wanga, ndikhale mmalitiri mdziko langa. Ambiri timafuna ena atikhalira amalitiri, atikhalira amalitiri mu mphakati. Amphakati wathu wakhala number 1 paper sand, iwo sadaperekeko. Pachalichi pano tidamanga chichalichi chabwino, tili ndi skulu, tili ndi basi, iwo sadaperekeko. Kapena timanyadira kuti tili ndi Chikhristu, koma muona kuti makolo ndangati timaphunzitsa ana athu Chikhristucho. Buku la Deuteronomy limanena kuti ana anu muzaphunzitsa usana ndi usiku mawu achauta. Ambiri mwayi kuti timapititsana kuti litonse, ena amati ku Sunday classes. Ife kukhala ndi nthawi makolo kumaphunzitsa ana eternal values, peace, forgiveness, kukhala oyanjana ndi ena. Ayi timadikira ena atipangire zimenezo. Ngakhale moyo wathu kumene timafuna ena azititsira nsembe moyo wathu, koma ife kuti titsire nsembe chifukwa cha anzathu, chifukwa cha abale athu, chifukwa cha Yesu Kristo ndi mpingo wake, zimenezo sitimapanga. So pamene tikukamba nkhani ya Kizito, Charles Lwanga, Mathias Mulumba ndena otero atithandize kunena kuti poyamba tikhala malitiri tsiku ndi tsiku. Chachiwiri tiyesetse kukhala anthu oyera mtima. Chachitatu tilolere kutsirala kuperekera nsembe Chikhristu chathu, koma woposaposa tidziwe kunena kuti palibe msinkhu wabwino omtumikira Ambuye. Every age, every hour, every day, every week, every season ndi nthawi yabwino yomtumikira Ambuye. Palibe tuchingatilekanitse ndi chikondi cha Mulungu. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.